Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 12. Kanˉ te hkeuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, caˇ lawꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ caˇ lawꞈ ve maˇ k'oˆ, zuhꞈ mehˍ jaˇ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, zuhꞈ maˇ mehˍ, hk'aˇ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ puiˉ ve yoˬ. Hk'aˇ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve, yaꞈ nyi coronavirus awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve k'o, hk'aˬ ti chi venˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hkiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, gu faˍ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ yaꞈ nyi a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, paw sha paˍ k'o g'aˇ hteꞈ paw sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a chehˇ ve hk'e, haˍ g'awˇ ve chaw lo k'o kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve law. Awˬ lawn k'o, kanˉ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. A k'o, yaꞈ puiˉ haˉ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn aꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, paw sha ve le. Paw sha ve leh awˬ hk'e haˍ g'awˇ ve k'o, le, haˍ g'awˇ ve awˬ lawn, chi awˬ lawn nyiˇ lawn te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A k'o, awˬ lawn peuˬ teˇ lawn chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi paw sha ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ awˬ lawn, paw sha gaˇ jaˇ ve pa taw, paw sha ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jehˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve, paw sha hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ co caˇ chehˇ ve, paw sha tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu leh awˬ hk'e kanˉ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve, paw sha hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ leh caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ chehˇ ve, le kanˉ hk'a gu chehˇ ve naˉ, le chi awˬ paw sha ve chaw teˇ g'uiˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, paw sha ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le maˇ chaw hk'aw k'o hk'e သမ္မာအာဇီဝ g'a ve kanˉ te leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ co caˇ leh te leh, hpu shi aꞈ te leh paw sha la ve g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw g'a cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ paw sha ve htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh ca chehˇ ve kaꞈ chaw hk'a biˇ cawˬ law. Hk'e k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca ve chaw teˇ hpaˍ nyi teˇ yanˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo heˍ caˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shaw caˇ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw dawˆ caˇ chehˇ ve, hk'aw caˇ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ kuiˬ maˇ taˍ taˍ te leh hk'e nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ leh awˬ hk'e hpu shi g'a tuˬ awˬ lawn te leh g'aˇ hteꞈ paw sha tuˬ awˬ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ca chehˇ awˬ lawn k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, le daꞈ ve aꞈ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon te cawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi tcuhˉ suhˍ maˇ dawˇ nyi law. Le, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ pon, ngaˬ awˬ pon, le, ngaˬ ve miˇ yaˇ awˬ pon, ngaˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon k'oˆ ve, awˬ pon awˬ pon chi a shu laˬ leh k'o, a shu yawˇ pehˬ tiˉ dawˇ nyi law paw sha chaw teˇ hpaˍ. Le, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi maˇ hpuˇ gaˇ tehꞈ tehꞈ ve teˇ maˬ chi a ma leh k'o, haˍ g'awˇ ve a hpuˇ gaˇ ceˇ. Haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ hpuˇ gaˇ ve hk'e le maˇ dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ a shu kaꞈ maˇ paw sha gaˇ laˇ, pehꞈ shaˍ maˇ cawˬ gaˇ laˇ k'oˆ k'o cawˬ gaˇ ve, haˍ g'awˇ gaˇ laˇ k'oˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpuˇ tcuh gaˇ ve le. Tuꞈ ve hkaꞈ ve maˇ caˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ ve, le shoꞈ shaꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve peuˬ taˆ ve k'oˆ law k'o, a shu kaꞈ maˇ hpuˇ gaˇ ve teˇ deˇ yoˬ law. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ hpuˇ gaˇ htawˇ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ suh ceh ceh haˍ g'awˇ chehˇ awˬ lawn k'oˆ ve chi, liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Sin yehˇ chehˇ. Hk'e k'o, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ, yawˇ awˬ lawn yawˇ cawˬ awˬ lawn. Awˬ lawn peuˬ chaw teˇ g'aˇ ve haˍ g'awˇ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, hpu shi awˬ biˇ lawꞈ-aw. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te k'o, nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve ceˇ. Nyi ma haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ. Nyi ma haˍ g'awˇ ve, nyi ma nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ ve, hk'e k'o ca guiˇ ve, nyi ma k'awˇ lehˬ lawˬ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ gaˇ ve awˬ vuiˬ chi a poˍ k'ai gaˇ pa taw ca guiˇ toˆ ve, nyi ma ha lehˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ ca ve, paˍ tiꞈ teˇ hpaˍ taˆ ve, oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ g'aꞈ ca htawˇ, nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ ceˇ chaw chi le. Aˬ ma pa taw leh k'o, yawˇ hpehꞈ aˉ taˍ ve oˇ ve aꞈ tiˉ dawˇ chehˇ ve, oˇ ve awˬ lawn aꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, chaw oˇ ve hpaˇ awˬ lawn aꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, Oˇ ve kanˉ tiˉ dawˇ nyi chehˇ pa taw leh nyi ma chi haˍ g'awˇ jaˇ ce chaw chi teˇ ceuˬ chaw. Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, nyi ma haˍ g'aˇ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi k'o jawˇmawˇ Sawˉluꞈ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ha teˇ hpaˍ yawˇ geh lo chehˇ a laˇ k'o, yawˇ chi a ma te k'o le, awˬ ha oˇ ve teˇ ceuˬ chi yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve. Chi pa taw nyi ma chi g'a haˍ g'awˇ ve k'o, jawˇmawˇ lonˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve shu awˬ hk'oˆ lo naˍ mvuhˇ naˍ taweh te tuˬ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ. Chaw nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve chaw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw ceh le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui naˬ hk'e jaˇ ve chaw, maˇ maw teˇ pawˆ a naˬ k'awꞈ tawˆ la ve pa taw leh, a naˬ oˇ ve g'a pfuhˇ taˆ ve cawˬ ve mawˇ jeˬ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e a naˬ oˇ ve hkanˍ gu ve, cawˬ ve ceˇ paˍ caꞈ maˇ oˇ ve kaꞈ a naˬ oˇ ve hk'aw lo loꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ na chiˆ awˬ laˇ k'o k'o maˇ na chiˆ. A naˬ oˇ ve chi yawˇ htaꞈ tiˉ lehˬ nyi ma teˇ shoꞈ shaꞈ piˇ chehˇ pa taw leh, a naˬ pa taw leh, yawˇ gaˬ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi yawˇ htaꞈ haˍ g'awˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ. Nyi ma g'a haˍ g'awˇ naˉ, shawˉ hpeuꞈ shawˉ haˉ le, ngaˬ na gaˇ jaˇ, na e tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, puˇ kaꞈ lawˬ teuꞈ ve law, cuˇ caˇ leh gu teuꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na e, yawˇ gaˬ pa taw leh nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ ceuˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ve shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e haˍ g'awˇ leh k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve, ca tuˬ dawˬ tuˬ ve biˇ lawꞈ, yehˇ tuˬ yehˇ hk'eun mawˇ hk'eun biˇ lawꞈ, ceˇ paˍ caꞈ maˇ e biˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ awˬ pon chi nyi hk'aˇ suh kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ k'o maˇ chaw chi teˇ g'aˇ chaw le, nyi ma maˇ haˍ leh k'oˆ gaˇ naˉ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve hk'e le k'ai ve ceˇ maˇ biˇ lawꞈ le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'o Saˍkehˇ hk'e ve naˉ, yawˇ geh lo awˬ hkawnˍ shaw g'a ve hpfuhˇ hk'a biˇ cawˬ ve, ca yehˇ maˇ peuˬ ve paw sha jaˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ Saˍkehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ awˬ laˇ k'o maˇ ha lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ ve le. Chaw chi hk'e ve chaw hk'e, teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chaw teˇ ceuˬ naˉ, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw hk'aˬ hk'e ve haˍ g'awˇ le k'oˆ k'o, teˇ nyi le le haˍ g'awˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi le le g'a hpehꞈ ve, teˇ haˉ maˇ gawˬ leh g'aˇ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve g'uiˬ kehˬ ve awˬ nyi awˬ pon ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ naˇ bon chiˇ mvuh cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chaw chi teˇ ceuˬ awˬ hk'e, awˬ suhˉ g'a kaꞈ aˬ ma teˇ k'oˆ k'o nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ law k'oˆ ma. Aˬ ma pa taw le k'o yawˇ ve dawˇ hk'aˇ chi maˇ jehˇ jehˇ kanˉ te chehˇ ve pa taw ceˇ. Maˇ jehˇ jehˇ kanˉ te chehˇ ve le, nyi ma g'a haˍ g'awˇ naˉ. Aˬ htoꞈ ma tiˉ dawˇ chehˇ le k'oˆ k'o, cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ hk'aˬ leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ ve dawˇ nyi chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ ceuˬ. K'awꞈ caˇ leh nyi ve teˇ yanˇ, cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh yehˇ k'ai muiˬ maˇ shiˍ ve ceˇ k'oˆ ma. K'awꞈ caˇ leh hk'e yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hkuˇ ve teˇ chi k'awˇ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ beuˬ hehnˇ jaˇ ve, k'awꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve, mehˬ k'ai tuˬ mehˉ k'ai tuˬ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, te k'ai maˇ g'a. Chi pa teˇ ceuˬ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ hkoˇ ve pa taw leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tuˬ le, g'a hkanˍ chehˇ tuˬ le k'oˆ leh dawˇ haˍ chehˇ ve ceˇ k'o, yawˇ oˉ k'oˍ hk'aw lo kaꞈ tuˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ chaw chi pa chi awˬ leh. Hk'e k'o k'awꞈ caˇ leh nyi teˇ yanˇ yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ leh ngaˬ geh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ leh suh puiˉ law k'o ngaˬ ca g'a ve mawˇ jeˬ chi a shu pehꞈ hpehꞈ tuˬ heˆ le k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve ceˇ k'o, nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve chaw chi hpaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ co ha hpawˇ lo lehˬ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le shiˍ ve hk'e le Luˉkaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo ve lehˬ paw sha paˍ tawˇ paˍ haˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ, ngaˬ ve caˬ shiˍ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ chi ngaˬ ve ngaˬ teˇ g'aˇ pa taw leh, hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ laˬ leh k'o ngaˬ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ngaˬ ca g'a pa taw ngaˬ hk'a bvuhehˆ caˇ loˬ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ loˬ k'oˆ ve ngaˬ awˬ pon k'oˆ ve yawˇ ca ve ceˇ paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw. Yaꞈ puiˉ haˉ ceh nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ k'o, nawˬ ca g'a ve chi a shu pehˬ pehˬ tuˬ e le. G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ chehˇ ve, co ha hpawˇ lo haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw chi teˇ ceuˬ le. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ chi a shu le k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ chaw yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Facebook hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve a laˇ k'o, yehˬ k'a oˇ ve chi haˍ g'awˇ ve ce. Haˍ g'awˇ ve. Hk'e k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yehˬ oˇ ve chi haˍ g'awˇ ve k'oˆ law. Yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve chaw cawˬ ve law k'o kaꞈ, yehˬ oˇ ve chi shu law maˇ shuˍ. Haˍ g'awˇ chehˇ ve law k'oˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te ve, leh cawˇ maˇ te ve chaw naˉ, kanˉ maˇ te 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 leh zuhꞈ caˇ gaˇ ve, mui caˇ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o kaꞈ, yehˬ k'a oˇ ve chi haˍ g'awˇ chehˇ ve ce. Liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ taˆ ve haˍ g'awˇ ve awˬ lawn, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o cawˬ chehˇ a. Maˇ suh ceh ceh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngawˉ taˍ ve leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve, haˍ g'awˇ chehˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ yuˬ tawˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ chehˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ haˍ g'awˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hk'aw hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve, co ha g'a haˍ g'awˇ ve chi leuˉ hehˇ jaˇ law, leuˉ hehˇ jaˇ. Hehˇ jaˇ pa taw leh haˍ g'awˇ ve chi a caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'ai k'o nyi a nyi ve, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a nyi ve, oˇ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ law. Cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ daꞈ ve law. Yehˬ chi teˇ yehˬ lehˬ paw sha jaˇ ve law. Yehˬ chi teˇ yehˬ lehˬ awˬ meh g'a chehˇ ve law. Yehˬ chi teˇ yehˬ lehˬ awˬ meh bvuhˬ chehˇ ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ yehˬ k'awꞈ k'ai k'o, awˬ hk'e maˇ g'a caˇ maˇ dawˬ ve hk'aˇ maˍ piˇ k'o, yehˬ chi teˇ g'aˇ meh haˍ g'awˇ jaˇ law. Maˇ g'a caˇ maˇ dawˬ ve yehˬ law. Jeˬ peh jaˇ ve yehˬ law k'oˆ leh awˬ hk'e le, chaw awˬ hk'aw lo chaw a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve le, yehˬ k'a k'oˆ ve law. Hk'e k'o chi ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi naˉ haˍ g'awˇ ve paw sha ve k'oˆ ve, a shu ceh tiˉ k'awꞈ k'oˆ leh k'o, chaw yaˇ ceh tiˉ k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ k'o chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve aˬ miˍ, chaw yaˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve aꞈ, paw sha ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Iˉ kaˆ k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ te tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'e haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw leh, nawˬ hk'e le paw sha jaˇ ve pa taw leh, nawˬ hk'e le awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve pa taw, nawˬ hk'e cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw leh, nawˬ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw leh k'oˆ leh awˬ htaiˍ fuiˍ pehˍ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ cawˬ ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ chaw hk'a shuˍ-eˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha cawˬ hk'e te haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw hk'e, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le awˬ htaiˍ fuiˍ pehˍ ve aꞈ kehˉ le, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ chaw paw sha ve deˇ deˇ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ce G'uiˬsha chi le hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Le oˇ teˇ yehˬ kaꞈ paw sha tcuh gaˇ ve chi teˇ yehˬ kaꞈ paw sha tcuh gaˇ, oˇ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e hk'a shuˍ-eˬ paw sha tcuh gaˇ ve ce haˍ g'awˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Chi teˇ caꞈ naˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ paw sha ve laˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ paw sha tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi, G'uiˬsha yaꞈ nyi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ awˬ hk'aˇ maˍ piˇ chehˇ ve ce. Cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ shehˆ law htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve paw sha ve chaw hk'e co ha awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ g'a cawˬ ve, nyi ma awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ g'a cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh paw sha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e te k'o awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ hk'aˇ juˇ k'ai k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e haꞈ yuˬ k'o awˬ hk'e paw sha tuˬ yaˇ le. Oˇ ve chi awˬ lawn shehˆ law te leh k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ law paw sha ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'oˆ ve law. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh na yuˬ ve maˇ heˆ, hk'a dehꞈ na yuˬ ce. Paw sha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o awˬ hk'e g'a paw sha tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o awˬ hk'e awˬ meh g'a bvuhˬ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ shaˍ laꞈ peuˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ lo k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve oˇ hk'e maˇ k'oˆ law. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ htaˇ leh, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a tuˬ k'oˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve aˬ maˇ hkanˍ g'aˇ g'aˇ te leh paw sha ve hk'aˇ tiˉ cuˇ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ le. A pa taw leh teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ le k'oˆ k'o, le, toˬ nyaˆ boˬ aˆ, teˇ chiˉ maˇ cawˬ ve, peu-eˬ ve naˉ leh ve, nyi ma kaꞈ peu-eˬ chehˇ hk'a gaˬ toˬ nyaˆ hpehꞈ hk'a gaˬ oˇ awˬ hawˉ gaˬ-e ve naˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo k'o a shu awˬ meh mawˬ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Peˍtruˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˇ ca ve, teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve, teˇ haˉ taˇ hkuiˇ mvuhˇ hk'a htiˇ ca ve yoˬ. Ngaˇ teˇ hkeh maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ naˇ kuiˬ lo jiˇ k'ai leh geuꞈ hpehˇ tuˬ awˬ pon teˇ hkawˇ ceh k'oˆ piˇ ve, hpehˇ piˇ-a ve yoˬ. Peˍtruˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ, ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve le. Geuꞈ kaꞈ tzuhꞈ paˇ neˇ ve k'oˆ kaꞈ haw loꞈ k'oꞈ kaꞈ tuˬ loꞈ-e la paˇ neˇ k'oˆ ve, teˇ naꞈ htaˇ awˬ hk'e teˇ haˉ ma co caˇ leh maˇ g'a toˬ nyaˆ boˬ aˆ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ hkawˇ pa taw leh, na yuˬ ve pa taw leh, te ve pa taw leh a ma te le, maˇ la hpuˇ la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo ve mehˇchawˇma le, suhˆ caꞈ hkaꞈ to ve awˬ e awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ, awˬ lawn k'o yaꞈ puiˉ ce cawˬ ve jawˬ mui leh shaˍ loˍ chi chi ve aˬ hkaoˍmonˇ te caˇ leh, te caˇ peuˬ a laˇ k'o chi ve caˇ peuˬ k'o g'a suh tuˬ ve yoˬ k'o, le yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ tuˬ nyi taˇ taˇ. Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ tuˬ taˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh kaꞈ yaꞈ puiˉ caˇ peuˬ k'o g'a suh tuˬ k'oˆ ve, le Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve mehˇchawˇma. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ peuˬ maˇ leh cawˬ zuh tuˬ ve, cawˬ yiˍ tcuh tuˬ ve awˬ bon k'oˆ yawˇ ve mehˇchawˇma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha gu a ve k'oˆ ve cawˬ ve. Le yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ k'o toˬ nyaˆ boˬ a naˉ, caˉ k'o suh tuˬ ve teˇ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ maˇ teꞈ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu ve chi le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ le, maˇ jaˇ ve jawˬ mui, maˇ jaˇ ve shaˍ loˍ chu maˇ peuˬ hk'a biˇ g'a chehˇ ve k'oˆ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, yeˇ tuˬ teˇ pehˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve, vuiˬ caˇ te ve teˇ pehˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve, naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ a te ve teˇ pehˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve, a laˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ te a yoˬ te ve kaꞈ teˇ pehˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, saˍ toˇ bon maˍ k'oˆ ve, toˬ nyaˆ boˬ a teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ ce. Yaꞈ sheh htaˇ toˬ nyaˆ boˬ a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo te k'oˆ ve, naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha hpehꞈ ve naˍ baꞈ teˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ chiˉ maˇ cawˬ ve toˬ nyaˆ boˬ a ce teˇ chi hpehꞈ la ve awˬ hpfuhˇ cawˬ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo toˬ nyaˆ teˇ shiˍ k'awꞈ keu a k'oˆ kaꞈ leuˉ leh maˇ la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ la ve teˇ ha k'a gaˬ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e tehˆ maˍ laˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, teuꞈ ve awˬ yanˇ, hpehꞈ bawˬ taˉ ve awˬ yanˇ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ uiˍ la maˇ la hpuˇ la ve, maˇ peuˬ maˇ leh ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve. Teˇ yaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, teˇ nyi le tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ g'a kaˇ chehˇ le. Na cawˇ ve tawˇ hkawˇ e cawˬ ve, maˇ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ e cawˬ ve, naˍ pawˆ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui na yuˬ cawˇ ve ce, na yuˬ cawˇ ve aꞈ maˇ na na te leh maˇ na yuˬ cawˇ ve ngaˬ hui ca na heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma g'a haˍ g'aw puiˉ a law. Chi hk'e ve awˬ lawn teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, paw sha tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ gu a ve chi ve ce, yawˇ heuˆ gaˇ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ le, awˬ caˆ maˇ cheˆ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ veuꞈ deh k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi yawˇ a loˍ cawˬ ve law k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ lawn teˇ lawn a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te ce. G'uiˬsha tcuh laˇ ve, oˇ hk'e k'o hk'e paw sha tuˬ ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ, G'uiˬsha maˇ tcuh kaꞈ chaw yaˇ tcuh ve te puiˉ jaˇ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na na chaw yaˇ hkawˇ na puiˉ jaˇ. Maˇ heˆ ve teˇ ceuˬ k'o chaw yaˇ chi awˬ hk'e yonˍ puiˉ jaˇ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ k'o teˇ suhˍ maˇ yonˍ ve, chi awˬ hk'e k'awꞈ la ve le k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, yawˇ tcuh ve htaꞈ te htaˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve ce. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 58, awˬ taw ehˉ 6 te leh 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo shehˆ taw awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ a loˍ hpehꞈ la piˇ k'oˆ leh, caˇ tuˬ ce ve, ce ka leh awˬ hk'e bon lawˬ tcuhˉ lawˬ k'ai ve ce bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, nawˬ hui awˬ ngaˬ geh lo bon lawˬ tuˬ heuˆ gaˇ tuˬ tiˉ lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o nawˬ hui maˇ te shiˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Shu htaꞈ fawˉ mehˍ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ baˬ ce, awˉ lawˉ peuˇ yuˬ baˬ sheˍ k'oˆ ve law. G'uiˬsha geh lo g'uˇ suhˍ ve awˬ bon heuˆ gaˇ k'o hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˍ laˇ ve chi yuˬ baˬ k'oˆ gaˇ ve. Shu htaꞈ fawˉ mehˍ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ yuˬ baˬ. Fawˉ mehˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ. Awˬ meuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ. Yehˬ k'a maˇ cawˬ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw taˍ piˇ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ feuˉ piˇ deh piˇ ve hk'e le, nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ hk'a dehꞈ ga piˇ k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ prophet Iˉsaˍyaˆ teˇ caˇ G'uiˬsha maˍ piˇ ve aˬ le, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ ca nawˬ hui ve a loˍ hkuiˉ puiˍ taˇ teh k'oˆ ve awˬ bon heuˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi yawˇ hpeuꞈ maw piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o hk'e, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ gu ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 58 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ geh lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi g'uiˇ hk'a shuˍ, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo ba la leh nawˬ hui ve a naˍ teˇ hpaˍ haˆ haˆ na e la tuˬ ve ce. Mvuhˇ nyi g'uiˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve awˬ bon yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hti la tuˬ ve, ba la tuˬ ve, loꞈ la tuˬ ve, maˇ daꞈ ve a naˍ g'awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ nyi g'uiˇ a pa taw leh ponˬ k'ai mehˉ k'ai tuˬ ve k'o, nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ na yuˬ laˇ leh, nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi ngaˬ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve, chi G'uiˬsha ve awˬ bon loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Bon hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve aˬ ma le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, g'a keunˍ ve chaw teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi nyi, k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo lawˬ hpehˇ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh awˬ hk'e, daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha tcuh ve a lawˉ teˇ g'aˇ te ve ce. Oˇ hk'e htaˇ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon chi loꞈ la ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon paw sha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a veuꞈ deh tuˬ ve k'oˆ ve, g'a haꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve, nyiˇ law teˇ law, shehˆ law teˇ law leh awˬ leh meuˇ teˇ law aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve aꞈ te k'oˆ ve ce. G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'o, lehˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ bon uiˍ hkawˇ nawˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ ce. ကျေးဇူးတရား တိတက်သောသူ, nyi ma teˇ maˬ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ. ကျေးဇူးတင်တတ်သောသူ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yaw sha jaˇ le laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaw ve hk'e le g'aꞈ te tuˬ chi maˇ sha law. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ hkawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hk'e a shu le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo awˬ bon uiˍ kuiˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ law laˇ. Teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ caˆ maˇ ceˆ ga laˇ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, bon dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ tuˬ k'oˆ ve chi teˇ law peuˬ teˇ law cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ aˉ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma awˬ bon uiˍ hkawˇ nawˇ tcuh gaˇ le k'o k'o, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ hkawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ-a k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na ce. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te te cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yaꞈ te ce. Maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve k'oˆ ve le, Laˇ huˍ k'awꞈ maˇ ve hk'e ကောင်းစားခြင်း, iˉ paw sha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, a tehˇ sheˍ ce, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon g'a tuˬ k'oˆ ve. Piˇ naꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e ka tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ pa awˬ e yawˇ yaꞈ te k'oˆ ve, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ, paw sha tuˬ, daꞈ la tuˬ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˇ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ma pa taw le, htaꞈ te leh chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ le. Yaꞈ nyi co-e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ yuˬ ve, g'aꞈ yuˬ g'aꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ hk'oˆ maˇ yawˆ maˇ yaꞈ te la awˬ lawn a laˇ. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ hk'oˆ lo maˇ shawˍ maˇ caˆ te puiˉ la awˬ lawn, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e a to nuˇ to shaˆ hk'e leh shehˆ shaˍ puiˉ la awˬ lawn, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e hk'oˆ lo awˬ ceˬ hk'e te leh shawˍ la awˬ lawn le. Maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve a pa taw leh, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi shawˉ shaˍ taˇ taˇ la ve hk'e le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te k'oˆ ve, yawˆ yan ve teˇ ceuˬ awˬ htaꞈ hpawˇ yawˆ yan ve maˇ heˆ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ haˍ g'awˇ. Awˬ bon awˬ hk'aw lo paw sha ve awˬ bon htaꞈ teˇ co ma awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, yawˆ yan ve awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ lehˬ te piˇ k'oˆ ve, fuiˍ teh piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, yaꞈ nyi Facebook hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˉ, paw sha ve teˇ ceuˬ chi awˬ pa awˬ e a pa taw ceˇ le. Oˇ ve hk'a shuˍ haˍ g'awˇ ve chi kaꞈ awˬ pa awˬ e a pa taw k'oˆ ve law. Aˬ htoꞈ ma taˇ le tcuhˉ kuiˬ chi chiˇ na ve hk'e le. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'o k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ chehˇ awˬ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e a le, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te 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 leh awˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ ve, a laˬ shu chaw ceuˬ hk'e k'o awˬ hk'e a ma te le k'o k'o yawˆ yan puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh G'uiˬsha hk'e le yawˆ yan puiˉ ve, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ piˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ zeˬ htaˇ k'o oˉ k'oˍ pui piˇ ve, tu la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ te piˇ ve, oˉ k'oˍ tsuhˇ piˇ ve, hkui suhˍ k'uˉ laˬ suhˍ k'uˉ nawˆ piˇ ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, awˬ pa awˬ e veuꞈ k'aˇ tsuhˇ pfuhˇ piˇ ve, awˬ bon te hk'awꞈ piˇ ve k'o, chi pa taw leh paw sha ve, haˍ g'awˇ ve aˬ htoꞈ ma le oˇ ve leh hk'a shuˍ yoˬ na laˇ. Nawˬ maˇ caˍ maˇ taw ve pa taw, maˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ pa taw leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ te pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi g'a haˍ g'awˇ ve k'o, yawˇ Facebook hk'aw lo yehˬ taˇ taˍ ve awˬ lawn ehˉ te law hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ leh naˍ, mawˬ la myaˍ lo chehˇ ve le, Aˍriˍnaˍdaˆ k'oˆ ve, a shehˍ Aˍriˍnaˍdaˆ k'oˆ hpaˍ shiˉ k'awꞈ lo taˍ bvuhꞈ le k'oˆ k'o yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ pa awˬ e geh lo awˬ shinˉ tiˉ lawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ pa awˬ e geh lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ shinˉ teˇ chiˉ kaꞈ a g'a sheˍ k'oˆ ve ceˇ k'o, chiˉ kaꞈ le, အဖိုးတန်နော် အမွေ ဘာမှမရသေးဘူး le, teˇ chiˉ kaꞈ a g'a sheˍ k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ, taˇ yehˬ g'a chehˇ ve, mawꞈ tawˍ kaˇ naˇ suhˉ poˬ g'a chiˇ ve, yehˬ g'a ve, miˬguiˬ hk'aˬ nyi piˇ k'oˆ ve, peuˬ k'o awˬ hk'e, hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma k'oˆ ve, peuˬ k'o awˬ hk'e awˬ pa awˬ e geh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve, teˇ chiˉ kaꞈ a g'a sheˍ k'oˆ ve, shawˍ tehˆ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi co ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ pa awˬ e geh lo miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ nawˬ awˬ pa awˬ e geh lo awˬ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ shiˉ awˬ ka lawˬ chehˇ ve, nyi mawˬ g'a ve, maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ lawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve ceˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve k'o nawˬ dawˇ nawˇ k'oˆ ve law. A shehˍ Aˍriˍnaˍdaˆ k'oˆ ve le. Yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ a bon lawˬ tuˬ ve, yehˬ k'a nyiˇ yehˬ k'a kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ e teˇ hpaˍ hk'a ceh cawˬ ve, awˬ pa awˬ e haˍ g'awˇ ve a, venˇbaˆ taˇ taˍ piˇ ceˇ a laˇ. Lehˬ nawˬ k'oˆ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw leh nawˬ leh ngaˬ leh teˇ geh teˇ to e leh maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve, lehˬ hk'awꞈ nawˉ g'a yuˬ la k'oˆ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te puiˉ ve k'o chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e taˇ teˇ miˇ myaˇ k'aw law leh, lehˬ awˬ pa awˬ e haˍ g'awˇ ve a, venˇbaˆ taˇ taˍ. Nyi ma teˇ maˬ haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo, haˍ g'awˇ kaꞈ nawˬ a ca caˍ ca taw leh awˬ hk'e maˇ meuꞈ maˇ jehˇ tcuh laˇ ve caˍ laˇ taw laˇ ve pa taw leh, awˬ pa awˬ e a awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi awˬ laiˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, k'awꞈ nawˉ teˇ maˬ awˬ pa awˬ e cuˇ yiˍ maˇ puiˉ, cuˇ yiˍ kaꞈ a cawˬ nawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e a, awˬ pa awˬ e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e liꞈ maˇ shiˍ, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˇ shiˍ ve pa taw taˇ yaꞈ taw k'oˆ law. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon, lehˬ ga laˇ ve, maˍ laˇ shawˉ laˇ ve, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ pa awˬ e a yaꞈ taw tuˬ taˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e a awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ a ceˇ. Nyi lawˬ te law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e a maˇ caˍ maˇ taw ve teˇ ceuˬ taˇ k'awꞈ te ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˉ teˇ hkehˇ g'a caˇ kaꞈ, g'uˇ caˇ teˇ hkehˇ cawˬ kaꞈ awˬ pa awˬ e a caˍ piˇ ve, shaˍ ehˉ teˇ hkehˇ g'a caˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e yuˬ k'oꞈ e ve, a laˬ, hkaoˍmonˇ ehˉ teˇ diˬ g'a caˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e bon dawˇ nawˇ piˇ ve, nawˬ haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ leh awˬ lawn tehꞈ maˍ leh awˬ hk'e, awˬ pa awˬ e a chiˇ baˬ ve teˇ ceuˬ, awˬ pa awˬ e a meuꞈ jehˇ tcuh ve k'oˆ ve taˇ te ceˇ. A nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ la ve teˇ nyi htaˇ chi awˬ hk'e nawˬ ve awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve mehˆ hpfuhˇ g'a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a ve hk'aˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yehˬ k'a teˇ hpaˍ le, awˬ pa awˬ e cawˬ ve, awˬ pa awˬ e G'uiˬsha k'awꞈ k'awꞈ k'ai ve cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpu kaꞈ G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ pa awˬ e aꞈ bon dawˇ nawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon uiˍ hkawˇ ngaˬ hui yaw piˇ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ yaꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve maˇ heˆ ce. Le, chi htaˇ k'oˆ ve hk'e naˉ, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh nawˬ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh nawˬ hk'e maˇ cheuˬ leh nawˬ hk'e cheuˬ leh, le nawˬ daꞈ leh yawˇ maˇ daꞈ leh k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ce. Chi hk'e te mehˆ hpfuhˇ nyi leh shawˍ laˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve aˬ ma leh k'o, yawˇ k'oˆ ve hk'e na yuˬ leh te ve a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha chi heuˆ gaˇ leh awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ lawˬ k'oˆ leh kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Haˍ g'awˇ ve maˇ heˆ sheˍ oˇ ve laˇ. Ngaˬ paw sha jaˇ-oˬ lawˬ k'oˆ leh kaꞈ nyi ma taˇ hkuiˬ le, nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ maˇ maw maw le, nawˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ nyi mawˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo maˇ cawˬ ve hk'e le, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ k'o, Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ k'ai taˍ ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 5:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi hpu shi paw sha ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ. ချမ်းသာသောသူ le, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ k'oˆ ve, hk'a caˉ kaꞈ htawˇ teˇ g'aˇ hpu chehˇ leh k'o, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve teˇ shehˍ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve g'a haˍ g'awˇ ve le. Hk'aw la ve leh nyi ma shiˍ maˇ zuhꞈ puiˉ law, maˇ chehˇ puiˉ law. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chi hk'aw la leh k'o, paw sha ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ la ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ paw sha ve maˇ daꞈ maˇ k'oˆ leh, paw sha ve daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh awˬ pon awˬ leuˉ chi oˇ hpu shi aꞈ te leh awˬ lawn te leh, nyi ma uiˍ ve, nyi ma caˇ meuˍ ve, kuiˬ meuˍ ve k'oˆ ve, paw sha hk'aˇ te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le. Lehˬ kanˉ te hkui ve aꞈ pa taw caˇ lawꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ caˇ lawꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma ha lehˬ a lawˬ, nyi ma maˇ g'a haˍ g'awˇ, zuhꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ ve law le. Ngaˬ hui awˬ naˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htaꞈ k'oˆ ve, hk'a caˉ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve chaw chi awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a haˍ g'awˇ ceˇ. Chaw yaˇ teˇ k'o hk'e te leh shehˍ htaˇ k'oˆ ve hk'e, shu yawˬ ca nyi puiˉ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ law. Yehˬ hk'eun mawˇ teˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ law k'o, chi teˇ yehˬ maˇ paw sha law, haˍ g'awˇ jaˇ law k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a haˍ g'awˇ. Lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve, teˇ po po teˇ po caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awˆ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve, nyi ma kaꞈ sha jaˇ. Teˇ nyi po teˇ nyi lawꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ pa taw a shaꞈ kaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a caˉ kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ a tuˬ ve teˇ maˬ cawˬ k'o, yaꞈ shehˍ htaˇ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ lawn tiˉ cawˬ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ k'o, chaw k'oˆ leh shawˉ pawˍ leuˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ. Shawˉ pawˍ k'oˆ leh hk'e hpaˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ cuˇ k'ai mehˍ. Ca k'oˆ leh maˇ peuˬ, zuh leh cawˬ ve yeˬ k'ai chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngeuˍ keu laˇ chehˇ ve, laꞈ shawˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ chehˇ ve k'o, oˇ ve lehˬ a ma le k'oˆ k'o paw sha ve hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve g'aˇ yeˬ keu lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a caˉ kaꞈ na ve, hk'a dehꞈ na ve, na tcuhˉ taˍ ve, na k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon chi hk'aˬ le k'o yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai ve le. Yawˇ k'oˆ ve hk'e te ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, a shu ve g'a nuˇ kuiˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, k'awꞈ dawˇ shiˍ ve lehˬ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpfuhˇ pehˍ leh G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui law haꞈ chehˇ htaˇ, lehˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ laˇ ve awˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le, yuˬ baˬ leh ponˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hk'e loꞈ la piˇ tuˬ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ suh ceh ceh g'a yuˬ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yawˇ yanˍ te le. Yawˇ yawˇ yanˍ te, ngaˬ ve awˬ pa maˇ heˆ law, ngaˬ ve awˬ e maˇ heˆ law, lehˬ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, chi ve chaw ngaˬ hui htaꞈ heuˆ la tuˬ ve laˇ laˇ. Aˉ hk'aw lo ve lawˇ pfuhˍ caˉ daꞈ kaꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ caˉ daꞈ kaꞈ, yehˬ shehˍ ma caˉ daꞈ kaꞈ, awˬ pa awˬ e deˇ deˇ yoˬ. Chaw mawˇ deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ htaꞈ yawˇ yanˍ te teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ co co ngaˬ hui haꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve pa taw, maˇ yawˆ maˇ yanˍ te ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, awˬ pa awˬ e a lo ngaˬ hui lehˬ awˬ ceˬ hk'e te leh hk'e ngaˬ hui te piˇ ve, maˇ caˍ maˇ taw ve chiˇ baˬ ve lehˬ, maˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ chaw hk'e haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e piˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ k'oˆ leh, shu aꞈ chiˇ nyi leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hk'aˬ ma ma cawˬ le k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ leh yaw leh leh kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh suh law hk'a tiˇ, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ yehˬ k'a nyiˇ yehˬ k'a leh, ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aw lo law na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.